Kardok pini Newsfast Karbi Anglong Birta Panjiban Nilisani Songjali Ninglengpi Aprangsi Birta Hepipen Arjuid Kha Puthot Bahoni Adarsa Girls Hostel Quarantine Center along Banghini COVID-19 positive ke long Rangga Pahar Range Raikom Sai Khipen Sekari Angbong Kacetengkheng Ajok Inur Apran Kedam RCC adolong ke Parjab dong seta rat celengno sai jogje sangman puriatum cepathon ide Manipur along arni siwet bangpharo phora truck kebra truck lockdown aron karkana tumaphan kene Kheroni a quarantine al sai hemalong Police prosason atum ketonte dat ajok quarantine along kedo atum hichikulat arlo juijam Karbi Anglong.Date non ong COVID-19 na kiso ng patbomsi, pinilethot ta bukulia Bahoni Adarsa Girls Hostel along, quarantine center along Bahini positive case kelong 2. La Bahini ke damtang inkoira pliarni, Chennai penang lesi, ladak quarantine padosi, pinian ni polo ke doan ke positive case kelong 2. La pu kelong bangpu ni jumuni nat, arta inkoira ke thom, la pen Rahul nat, arta inkoira pli pusipang tekpon. La tumapan se kelang ponjia pan tipu medical college old block along ansi nang palipon. La si Karbi Anglong tami kaciri kenang sot la pen home quarantine ke dua tum tami arni pleng petik ke home ke bang weder jia panta ong dungarat pen kacuning ripon. News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Assam along puthot bang korapi COVID-19 positive ke long 2 pen Assam along ri arlo COVID-19 ke long aphai non an bang pharon er kebra truck ner keb letang lo. Bangin koira phliang bong pen bang crazy ke golpera asor sonsi nolbari pen bang kethom tinsukia pen bang kethom dibrugarh pen banghini kamrup nogong Karbi Anglong lapen dhuburi pen inunut lapen inut kapang theknang jilang dolang pusi Dr Himanto Biswa Sharma pen pangdakpon halapu det pi adang along ta COVID-19 awor kithur pen arni sivet angbong ke sokelong aphai ke ongnai ke damtang ghontain koira phli angbong Bangsuri truck sira Paroplira trokebra trok Kiso kelong pangthek pontanglo Det adang non an kiso kelong aphai Lakisira suri trok kebra phora Paro trok sira trok sir kebra sir keb Dolo Kedamtang ghontain koira phli angbong Bang pharoi sira trok si kebra pho Apran kedam dolo Lapen Det adang pialong COVID-19 pen kithi aphai non an suri phlira Paro trok sira trok dolo Pusi Health and Family Welfare Minister Pen Pangdakon Lo. News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. 15 nang Mahamaya constituency arlo kedamtang ningkan surihini rakre kithomaningkan aparman dokmoka hiti pen bandhan gaon adak RCC adolong kedon jia phanpura BRGF scheme pen HAD Minister Barim Khorsing Inti Arideng long e sompon hala sohut EM Barim Vidya Singh Rongpi Chetongdun Lapen akam sitame claim ponlo bonta kopia potlone asai ke claim paoi paayamat ington kokajok radatum aning ceparong nakasonlo lasi non labang sodolong kapatang jia phan BJP sarkar phansi hadagaratum ningje thelu pusi radatum ningje prai dokmoka penlong kiram teron Newsfast Karbi Anglong. COVID-19 awur pen kacepat jogje phanpura det piadang lockdown ke do bomahut Manipura long ria long ta raikom sai khietum kelang charia sai pangchenglo la sonahut aru inkoira ner kep arni sivedang bong pang pharo phora truck kepra truck lockdown aron karkana tumaphan lapen motorhum pharo plira isi kenepdon lockdown kalite curfew hut face mask KNA lapen social distancing kachibibe tumaphan si kenep Arni sivedang bong aron karkana tumalong pen magistrate tum sika suri pokebra ner kebra pharo truck sira pokeb adai pangrum dunlong lockdown hut ke pathik aron karkana tumaphan National Disaster Management Act 2005 ating pen kangsai pasodak lokusi police atum than News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Dhansiri constituency angkang Forest Department Rangga Pahar Range Raikom Sai Khietum Arni kang sampor phai truck sose chet malom methang duty chiklem si patrolling ke damahut sikariatum bangpli chetong si Forest Sai Phuatum pen alam chethan bomahut sikariatum Forest Sai Phuatum ahele ki thika bor iajok sai jokje ihinihin cheteng turajok anut asikaria bang phua dimalong amat aprandam nang juilo
apran kedam juya bangku non mat amen lapen arong konalone pang thik thik thilang pusi birta ribdun long lapen alang phan dipu civil hospital along postmortem aphan claim bom lang puta birta ribdun long lapu bangke thom sikariatum katjuyatum aphan bribom lang puta chinidun news desk report Newsfast Karbi Anglong disaster management authority atum pen pinidlang bungding pi polling station along Kiduk.Date aradaphan sangkeron padopon bangsolong bidyateron mondol Kameshwar Ingleng mondol Longsingrong-hang SGP lapen Mensingrong-hang disaster secretary Indian Red Cross Society Karbi Anglong arodum chitong dunsi sangkeron ingsam jinpen pechun ponsi kelong bangpu bangpietum sitamin aningkang sampen keron bangpu atumapan arna mahir jumi hangti dunsi ingsam jinpen pechun pon la relief fancy spa directive pe dc office na la se non ne tinke bang mangke colony yar office la se la so de bang mangela card ka be tem han sang keron ni bang se bang lo ni tinke ante nalutum ladak ilong ka tong keron ma ba along se keron lo san ni tinke prai la lockdown ke cheng pen keron pinyan lo la si hapu kajironga na tantor le lablo lo pen dak dua disa sitame ini kelang bung ni pianang le lo longit penang che non malam so phan birta income snap African swine fever pen nangli tumalong hong pajong ikta African swine fever ke rong kapang reng lapen habit along hong tak kachiun prap peka keso lapen labang so keso kelong along hong an ke kithi sikeong African swine fever akiso munit aphan ke un e kesoang thek aphu keso ke chukang tungte kedo joy kaini areng kapar bang aning ki thok apok kang sir kapasi mate ach theke bang seng aso kiman me men kithi kache pajokji asai African swine fever akeso kelangji asai lapen vaccine avelang anut kaprek atum kapawang long ledet nangji kisu kedotang asan chom dam de det nangji aroyar lusi long hong beng nangji kisu kelong along hong aphan akaprek si binangji habit along hong kewang un adim ke bi bedet nangji kisu pen kithi along hong pipami nangji liter isia lang along 10-15 gram bleaching powder pangboy donsi arniwang kapang thirasai claim nangji lang kapaching luhut potas pangboy dunangji lapen 0.01 solution liter cap along 1 gram selamsi long hongaroy along up nangji tebok head veterinary doctor along birtayan bomsi kimi ansu sekachini jiaphan district AHN veterinary office along Dipu along Pumri Ignon 8790536892 7002803 Please step in Pangcho Stationery, Rongkhelan, Dipu, Manja Road, Karbi Anglong, Assam. You will get all types of electrical items, school and office items, stationery items, all kinds of confectionery and bakery products and beverage items, a branded quality of plastic products and many more home appliances are available here. Selected items will get 10% of discount, for example, rice cooker, mixer grinder, ceiling fans, table fans, micro oven, and all types of copies, including long and short, till stock. For more details, please contact 700-2622-843. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Dipu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. birta kang konpen nang chiroy thulo
Pirthi adang piarlo non coronavirus ake soki jumplo bahut India det piarlo ta lockdown bidonang koklo bang sojoini Assam penangtan katongdat tamatuma phan matha pen puthot longriarlo an chewan pen COVID-19 ake so dokokna pu kamatha pen non Halloween pen kewangatuma phan sarkar atum pen pathik pon nikreplian quarantine kem along donangji pu pen alanglitum phan non kheroni PVN Higher Secondary School quarantine kem along an wanlo bon sitame Ladakh alang litum phan kilun ke kanle ke hangkali dera joini alang litum ta hemarlosi do joinang ji podlo bon sitame alang litum non ke tebok hedjong kulat hithi bethe ki joidamsi theglong rong ajoini pini kheroni arada tumpen fere meme theglong si nonamat police prosason atum Tonangji Kalipulote Nonamat Kheroni PVN Higher Secondary School Alongpen Terek Ponangji Pusi Kheroni Arat Tumpen Sodak Pen Pachini Pon Kheroni Pen Rensing Teron Newsfast Karbi Anglong যেটো কোয়ারেন্টাইন সেন্টার আমার খেরনি টানি বহাইছে এটো রোগ মুক্ত করিবলে বহাইছে নে রোগ বিয় পাবলে বহাইছে কারণ কেলে চাও 3 দিন গলো 3 দিনে কোনো সিকিউরিটি নাই তাত সব সেই কোয়ারেন্টাইন সেন্টার থাকা মানুহবিলাকে কি কৰিছে সব ওয়াল পাৰ হৈ আহি দোকান বজাৰ কৰি ঘূৰি ফুৰিছে কোয়ারেন্টাইনত যেটো সকাল লৰাখিনিয়ে বাহিৰত ওলাই দোকান বজাৰে ঘূৰে আমি আমাৰ ফালৰ পৰা মোৰ ফালৰ পৰা যিমান বুজাব লাগিছিলে ইমান বুজাইছো যে আপোনালোকে নোলাব বৰ্তমানলৈকে এনেকৈ আপোনালোকৰ ভালৰ কাৰণে গভৰ্ণমেণ্টে ৰখা হৈছে সেই হিচাপে আপোনালোকে যদি নিজক যদি negative dekhaba pare etu social distance rakhibo NH36 dengang ahithi along pinyanar lopor phai sia pormalom ihumatra Guwahati ke dambo mahut dengaw ahithi ang den along ihum scooty aphan patong derajok scooty wegbang ahiring tang rakpen areng huke suajok tong sekot pen sekilang japhan Guwahati an palinang koglo lasona huni karjulong pen police asai phuatum adim an paledamsi atrak number AS19C 7594 nep ingnang cheklo lapen truck bang abang pu Ram Lawrence Yadap alang like bukulia sorputa birtarib dunlong News Desk report Newsfast Karbi Anglong Pinya birta lang si pejodiglo tumithak me kardong